Yay. What is that? Huh? I I make. I make. I make. This is a new one. Look, it's a big one. Huh? It's a big one. Bob. Yeah, a big one. Yeah. This is a big one. Oh, please open it. Yeah, wow, very nice. It's a red one. Get it. Yeah. This is very nice. Sorry. Okay. Sorry, sorry ya. Wah, tok punya keyboard. Oke. Tok punya, tok punya tu lah. Adapter. Adapter, ya, correct. Adapter. Pusing. Internet kan tak adapter? Adapter kan, charging kan? Situ lightning kan? Ada Apple bagi free kan? Tak ada punya mouse lah, bos? Mouse. Okey, cuba dulu lah. Cuba dulu semua. Boleh, tak ada masalah. Mouse. Mouse saya. Tak ni saya. Wow. Ah, what did you know? Ah, well, what's the color? Mama tu mana color baru ni? It's like a Okey, big hari tu beli iMac lebih lagi kena ngaga kerja-kerja studio. Okey, lebih lagi kerja ngatur video klip. Laban dia tu oh, main video klip kadang gagak. Maka video klip sida ya ba pakai ni kabang pia maka video klip hari artis artis PVP. Okey, kebedau ditemu aku. Okey, jadi tu beli iMac. Kita tu kat install Final Cut Pro. Install Final Cut Pro ya, Eco original 1000 1200 1200 okay. iMac tu harga ya 5599. Okay. Baru buka bungkus. Okey, jadi harap ke editing ya dapat lah laju lagi. Okay. Wow, cantik. Nice. Belakang dulu, Kak. Ni tu, kau dah plastik. Nak on tak tadi? Oh, just tekan je kan? Ya. Bisa ni start kan? Ha. You, you, semua saya baca juga lah. Mana dia punya model tadi? Model apa nih? iMac ni. iMac model apa? M1 chip, M1 chip 2021. Berapa? M MacBook tu M Mac apa? iMac MacBook iMac 2021 24 inch. Okey, okey. M1 punya. Apa nama kedai ini? Opti Primus Di mana? di Parkson, Di Mi. di Miri, di Sarawak. Miri Sarawak. Okey. Ya, Kalau nak beli boleh datang sini. ya, boleh datang sini. Welcome to buy with us. Okey, okey, okey. Wow. Nipis mai. Ya, built-in speaker, speaker dalam tu. Built-in speaker. Ya, seminat tu aja. Ya, nadai PC bakal CPU-nya. Ya, So, in satu kali dalam bersama dengan speaker. Built-in semua. Eh? Ya. Dia built-in semua. Ah, ya kan nipis, nipis. Ya. Nama akun kita? Kita mau pilih nama akun kita dulu. Okey, okey, okey. Nama akaun nama saya lah, ha? Nama kamu ya. Dia punya. Sekejap eh. Buka dah ni. Ini mau buka dulu. Okey, sudah. Okey. Ini untuk connect kita punya USB port lah. USB Kita port. boleh connect kita punya untuk memory card. Kalau kita ada memory card, kita boleh connect di sini lah. Oh, okey okey okey. Okey. Port boleh color merah. Nama. Okey. Okey, jadi kitai udah uh, masang iMac tu di rumah, okey. Uh, mouse ya nipis aja. Okey. Keyboard ya, wow. Mit meh. Ah. Okey. Ngena external hard disk. Ngena extension. Okey. Ngena USB. Uh, kita uji on ya. Hmm. Ka on ditu. Iya ngagai diklik-klik apa tu tu on ya. Okey okey. Hmm. Connected. Okey, password. Hmm. Mesti on ke tu kak. Hmm. Bedau on. Okey, tu on eh. Okey, baru dah on. Hmm. Mingat mic on lah. Sida iya madah ka aku tadi. Okey, on ya ditu. Hmm. On. Okey. Connected. Okey. Baru ka. Okey. Hmm. Okey. Tu ya uh, Final Cut Pro ti baru udah dibeli ku online tadi uh, tu original uh, software ti di install di download okey enti iya original satu 1299 lebih kurang 1300 lah original software. Iya dibeli kitai di download uhh dikena seumur idup ukai bayar bulan. Okay kena seumur idup selama lama nuan ngena iya. Okay nya ga pemanah uhh Final Cut Pro ti original tu. Okay kitai nguji muka iya. Uhh iya bisi garage band kena music. Uhh okay ila nguji ngena tu aku pun enda kala ngena garage band. Uhh okay uhh kitai bisi pages uhh iya nadai Microsoft Word nadai PowerPoint. Enti ka bisi Microsoft PowerPoint ka install bayar iya 500 uhh nyadi aku meda bisi pages tu aku nak meli okay aku ka nguji ngena tu dulu uhh okay ti nguji muka uhh Final Cut Pro. Uhh Final Cut Pro uhh aku pun baru belajar ngena Final Cut Pro. Uhh ngelama tu selama lama aku ngena Adobe Premiere uhh ketegal bisi kaban madah uji ne ngena Final Cut Pro iya empu resolution apa manah agi ku iya. ka nguji ga. Tang uhh iya ba aku nama nama aja software kena nuan iya bepanggai ba pengelanik nuan ngena iya. Maka ni pemanah software nya pan nganti kita enda landik nguna iya pan iya tetap meh kinya. Okay so nama nama software ke dikena nuan iya bepanggai ba nuan ni pengelanik nuan ngena iya. uhh Semina bisi bida mimit uhh software tu software tu uhh chara uhh function iya okay chara uhh kitai uhh ape bekerja nguna iya okay tang iya uhh lebih kurang sama aja iya lebih kurang sama jadi uhh diatu ku nguji ngena uhh apa ngena Final Cut Pro. Iya nadai scroll pusin ku nya aja. Lalu nginsit en. Okay aku pan baru ngena iMac tu uhh sebedau tu aku kala ngena iMac tang aku kala ngena Apple laptop Apple okay uhh alang alang meli ngena Apple uhh nya aku meli ngena iMac lah. Okay ngalih besai screen besai nyamai agi lebih agi ngereja uhh pengawa edit edit video clip. Nyamai aja ngena screen ti besai. Okay uhh aku ka berengkai edit lagu Juyaya tu dulu. Kita play tu ulih kena iya play. Volume. Hmm. Okay. Hmm. Okay. Ah, tu. Tu aku ngena speaker external. Iya empu kabel iya sambung kerita. Okay. Sik. Tang kita ka nguji speaker ke ngena tu empu. Speaker baru tu aja mih aja built in semua dalam tu memagang. Iya nadai ngena CPU. Uh, semina ngenipis tu aja dalam tu aja lah. Uh, okay. Jadi speaker iya baru tu aja. Kita nguji dulu ah. Ni penguas penguasai speaker ya. Sebut. Okey. Hmm, okey. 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 Okay. So far, okay. Ah, dia tu kita eh, nguji buka file. Uh, file Final Cut Pro nguji dia dah. Kita dah buka Final Cut Pro. Okay. Uh, tu video ti udah diambil ku file ya, audio ya. Okay. Hmm. Okay, sampai. Ah. Ha. Lagu bara api. Okay, kita nyimpan chroma key ba efek tu. Simpan kita. Okay. Ya terus. Hmm. key tu kita adjust iya baru laban bedau bersinar okay. Effect uhh. Kita crop tisi dulu. Tambah bisi kain ba tisi. Okey. Alright. Okey, kita tutup. Udah nya kita ngadu ke yang chroma key. Video tu diedit iya empu eh diedit diambi iya empu uhh dipadah aku mung keni cara ngambi ngena uhh green screen di rumah iya empu okay. Okay uhh okay. Kecil. Agi bisi. Hmm. Okey. Okey, dah bersih. Okey, bersih. Okey. Hmm. Okey, baka nya deh. Okey, jadi terima kasih uh, ngagai semua bala kita ti udah uh, meda video tu uh, aku pan teleba agi ngena Adobe Premiere. Ngena tu uhh ulih tang berubah laban ke agi agi belajar uhh nyadi tang iya mung function lebih kurang sama aja. Uhh nyadi kita ti di luar din ke bisi ngena Final cut pro ok enda salah komen da baruh tu ok kitai sama bekunsi ke penemu uhh baka ni cara nguna uhh final cut pro ngena iMac tauka Apple. Ok nya aja ari aku Malala. Terima kasih.